Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sair asmi wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Sadaqallahul azim. Pun maaf lah, satu pertanyaan, anu, awak garing. Kita mengingat, mengulangi dengan kelahiran junjungan Baginda Rasulullah secara hakikat. Jadi Baginda Rasulullah lahir di kota Makkah tanggal 12 Rabiul Awal. Itu mempunyai kandungan arti makna secara hakikat. Jadi Nabi kita lahir, nah, lahir ke dunia, Nabi yang ke-25. Namun sebelum beliau lahir, beliau sudah ada, yaitu ruh beliau, ya nur beliau. Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim. Allah Ta'ala jadikan Nur Muhammad 2000 tahun terlebih dahulu. Nah, sudah ada, tapi belum berjahir kepada Baginda Rasul. Setelah itu, lalu dibentuk lembaga Adam. Nah, kemudian Nur Muhammad masuk kepada sulbi Adam. Berarti Adam hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Adam hidup karena Nur Muhammad, jakanya kadada Nur Muhammad, kada hidup Adam. Kan waktu dijadikan Adam seperti patung, seperti huruf alif, tidak bisa berbuat apa-apa. Kemudian disaksikan oleh para malaikat, wahin malaikat hancur. Jadi tubuh Adam tadi kada berarti apa-apa. Lalu dibentuk lagi lembaga Adam. Setelah dibentuk lembaga Adam, lalu wahin lagi malaikat hancur. Nah, jadi ujar Tuhan, "Ya Muhammad, ya Nur Muhammad, kita satukan diri kita." Nah, iya nang satu tuh. Allah dan Muhammad jadi satu. Ia menjadi roh. Masuk, "Wa nafakhtu fihi min ruhi Adam." Allah Ta'ala tiupkan roh padanya Adam. Hidup Adam karena roh, roh Muhammad, ya nur, ya nur, ya roh, ya roh, ya nur, ya zat. Nah, lalu kemudian Nur Muhammad masuk kepada Adam, Adam hidup. Adam wafat, lalu Nur Muhammadnya pindah, karena Nur Muhammad hidup, awak Adam mati. Jadi Nur Muhammad pindah lagi kepada Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh berkembang biak hidup, lalu wafat, pindah lagi Nur Muhammadnya kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Lalu wafat Nabi Ibrahim, berpindah Nur Muhammadnya kepada Ismail. Ismail wafat lagi, Nur Muhammadnya berpindah kepada Abdullah bin Abdul Muttalib, saikungan. Nah, lalu Abdullah meneteskan ke rahim Aminah 9 bulan 9 hari. Asmaul Husna. 100-nya ya Muhammad. Nah, jadi lahir Nabi Muhammad. Makanya 12 Rabiul Awal. Tuhan yang awal lahir sudah nang nur tadi. Awal kala. Awal-awal yang dijenalakan nur. Yang terbit itu nur awal. Jadi Rabiul Awal. Jadi Tuhan yang awal lahir sudah kepada baginda. Nah, 12 zat sifat asma af'al. Tanah, air, angin, api. Sifat jalal, jamal, kahar, dan kamal. Anu, terus kak, lihati pada diri Rasul ada tanah, air, angin, api. Zat sifat asma af'al ada. Jalal, jamal, kahar, dan kamal. Jalal kebesaran, jamal kailukan, kahar kekerasan, kamal kesempurnaan. Nah, jadi kemudian Rasulullah lahir menjinguk alam yang terang. Jadi dengan lahirnya Muhammad, patung-patung berhala rubuh, api Majusi padam. Jadi patung-patung itu ada 360 potong tulang pada awak kita, itu patung tuh. Berhala itu awak. Makanya dengan lahirnya Muhammad, patung hancur, berhala rubuh. Kenapa jadi hancur? Maksud hancur nih, ampih patung ngarannya, lahir Roh Muhammad. Ampih berhala, karena Muhammad hadir nih contohnya. Kan roh ada pada diri kita kalo. Ampih berhala. Jakanya roh kadada di awak, berhala ngarannya. Jakanya roh kadada di awak, berhala. Jakanya roh kadada di awak, ini patung. Karena ada roh di awak, ampih patung. Karena roh di awak ada, ampih berhala. Api Majusi padam. Api Majusi padam itu nang sifat amarah kita, nang kita marasa diri kita bajikir, nang marasa diri kita baca salawat, nang marasa diri kita salat, nang marasa diri kita baamal baibadah, itu api Majusi padamkan. Jangan lagi saurang nang baamal, jangan lagi saurang nang marasa bajikir. Nang bajikir itu adalah Muhammad, karena Muhammad lahir sudah. Ya, nang pada diri kita roh. Makanya ada rawi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang pada diri kalian diutus Muhammad. Jadi roh kita ini, roh Muhammad diutus sudah ka awak. Makanya rahmatan lil alamin dengan adanya Muhammad. Roh Muhammad. Rahmat batis pian kawa bajalan karena ada roh. Rahmat mata pian karena roh. Rahmat awak pian bergerak karena roh. Roh itu siapa? Diri Muhammad. Nah, di situ. Jadi di situlah lahir, kah sudah Muhammad lahir. Jadi jangan cuma memperingati setahun sekali, merayakan tiap hari karena raya hadir Muhammad pada diri kita. Jadi mulai di dalam rahim aja sudah ada roh lah, ya Muhammad nah, sampai menjadi kekanakan, sampai menjadi remaja, sampai menjadi orang tua. Jadi ada roh. Sekarang roh ada. Roh itu ya Muhammad. Hakikat roh itu ya Muhammad. Muhammad nang di Madinah, jasad sidin wafat, dipatak di Madinah. Roh sidin yang bernama Muhammad ke mana? Di kalbul mukminin. Di hati orang mukmin itu tersimpan roh Muhammad. Nah. Jadi bilanya pian membaca salawat, jelas kepada diri, bukan keluar pada diri. Allahumma shalli ala Muhammad, salam alaika ya Rasulullah. Nah, jadi roh inilah hakikatnya Muhammad. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Di antara kalian ada Muhammad. Jadi hadir sudah Muhammad, lahir sudah. Jadi memperingati Muhammad kalau secara hakikat kada setahun sekali, tapi tiap hari roh pian tu pang lahir sudah. Roh Muhammad ya roh pian, roh pian ya roh Muhammad, lahir sudah kalo. Nah, jadi kada lagi memperingati karena berkobar, berkibar bendera tiap hari. Jadi jangankan asrakal Muhammad hadir, mulai rumah ke majelis hadir Muhammad. Mulai majelis ke rumah hadir Muhammad. Sampai guring hadir Muhammad. Sampai besok pagi hadir Muhammad. Yang tidak hadir itu yang kita innalillah. Jadi membaca salawat jangan keluar pada diri, ke dalam pada diri. Karena Muhammad lahir pada diri. Kalau di Makkah itu cuma kisah kan sudah. Cuma yang artinya yang kita salawati Muhammad nang hidup. Makanya kan Nabi Muhammad waktu handak meninggal, sidin baucap, "Ummati, ummati, ummati." Ujar orang syariat, Nabi Muhammad itu kaingatan kepada umat tiga kali. Bujur di dalam ilmu syariat. Kalau di dalam ilmu hakikat itu maksudnya, ujar Nabi kita, bilanya aku tiada pada pandangan mata kalian, cari aku ada pada umat, cari aku ada pada umat, cari aku ada pada umat. Umat tu awak, roh tu ya Muhammad. Nah, berarti roh sidin ada sudah di umat. Nah, jadi celaka bagi mereka yang tidak mengenali aku di dunia. Jadi Muhammad tu roh, dunia itu awak. Jadi ada Muhammad tidak mati. Kalau Nabi Muhammad mati, kalau Muhammad tidak mati, dialah berkembang biak kepada seluruh insan manusia. Nah, jadi 12 itu zat sifat asma af'al, tanah air angin api, jalal jamal qahar dan kamal. 12 Rabb. Rabbul Awal. Rabb itu Tuhan yang awal tadi lahir sudah. Yang Nur tadi sudah berjahir lahir kepada baginda Rasulullah. Api Majusi padam itu, nang sifat amarah kita, nang kita merasa bamal beribadah, itu sifat amarah pajahi dengan lahirnya Muhammad. Berarti api Majusi nang bamal, nang bamal Muhammad, nang beribadah Muhammad, nang berzikir Muhammad, nang membaca salawat juga Muhammad. Hakikat Muhammad adalah diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah, ya Rasulullah, salamatan fid din wa rabbil wa ziyadatan fi ilmin wa barakatan fil rizqi wa taufiqan qabul wa Allahumma amin alaihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa amin taqabbal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sa'ir asmi wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Sadaqallahul azim. Pun maaf lah, satu pertanyaan, anu, awak garing. Kita mengingat, mengulangi dengan kelahiran junjungan baginda Rasulullah secara hakikat. Jadi baginda Rasulullah lahir di kota Makkah tanggal 12 Rabiul Awal. Itu mempunyai kandungan arti makna secara hakikat. Jadi Nabi kita lahir, nah, lahir ke dunia, Nabi yang ke-25. Namun sebelum beliau lahir, beliau sudah ada, yaitu ruh beliau, ya nur beliau. Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim. Allah Ta'ala jadikan Nur Muhammad 2000 tahun terlebih dahulu. Nah, sudah ada, tapi belum berjahir kepada baginda Rasul. Setelah itu, lalu dibentuk lembaga Adam. Nah, kemudian Nur Muhammad masuk kepada sulbi Adam. Berarti Adam hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Adam hidup karena Nur Muhammad, jakanya kadada Nur Muhammad, kada hidup Adam. Kan waktu dijadikan Adam seperti patung, seperti huruf alif, tidak bisa berbuat apa-apa. Kemudian disaksikan oleh para malaikat, wahin malaikat hancur. Jadi tubuh Adam tadi kan tidak berarti apa-apa. Lalu dibentuk lagi lembaga Adam. Setelah dibentuk lembaga Adam, lalu wahin lagi malaikat hancur. Nah, jadi ujar Tuhan, "Ya Muhammad, ya Nur Muhammad, kita satukan diri kita." Nah, iya nang satu tuh. Allah dan Muhammad jadi satu. Ya menjadi roh. Masuk, wa nafakhtu fihi min ruhi Adam. Allah Ta'ala tiupkan roh padanya Adam. Hidup Adam karena roh, roh Muhammad, ya nur, ya nur, ya roh, ya roh, ya nur, ya zat. Nah, lalu kemudian Nur Muhammad masuk kepada Adam, Adam hidup. Adam wafat, lalu Nur Muhammadnya pindah, karena Nur Muhammad hidup, awak Adam mati. Jadi Nur Muhammad pindah lagi kepada Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh berkembang biak hidup, lalu wafat, pindah lagi Nur Muhammadnya kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Lalu wafat Nabi Ibrahim, berpindah Nur Muhammadnya kepada Ismail. Ismail wafat lagi, Nur Muhammadnya berpindah kepada Abdullah bin Abdul Muttalib, saikungan. Nah, lalu Abdullah meneteskan ke rahim Aminah 9 bulan 9 hari. Asmaul Husna. 100-nya ya Muhammad. Nah, jadi lahir Nabi Muhammad. Makanya 12 Rabiul Awal. Tuhan yang awal, akhir sudah nang nur tadi. Awal kalo? Awal-awal yang dijenalakan nur. Yang terbit itu nur awal. Jadi Rabiul Awal. Jadi Tuhan yang awal, akhir sudah kepada baginda. Nah. 12 zat, sifat, asma, af'al. Tanah, air, angin, api. Sifat jalal, jamal, kahar, dan kamal. 12 kalo. Lihati pada diri Rasul ada tanah, air, angin, api. Zat, sifat, asma, af'al ada. Jalal, jamal, kahar, dan kamal. Jalal kebesaran, jamal kaelokan, kahar kekerasan, kamal kesempurnaan. Nah, jadi kemudian Rasulullah lahir menjinguk alam yang terang. Jadi dengan lahirnya Muhammad, patung-patung berhala roboh, api Majusi padam. Jadi patung-patung itu ada 360 potong tulang pada awak kita, itu patung tuh. Berhala itu awak. Makanya dengan lahirnya Muhammad, patung hancur, berhala roboh. Kenapa jadi hancur? Maksud hancur nih, ampih patung ngarannya, lahir roh Muhammad. Ampih berhala, karena Muhammad hadir nih contohnya. Kan roh ada pada diri kita kalo. Ampih berhala. Jakanya roh kadada di awak, berhala ngarannya. Jakanya roh kadada di awak, berhala. Jakanya roh kadada di awak, ini patung. Karena ada roh di awak, ampih patung. Karena roh di awak ada, ampih berhala. Api Majusi padam. Api Majusi padam itu nang sifat amarah kita, nang kita marasa diri kita bajikir, nang marasa diri kita baca salawat, nang marasa diri kita salat, nang marasa diri kita baamal baibadah, itu api Majusi padamakan. Jangan lagi saurang nang baamal, jangan lagi saurang nang marasa bajikir. Nang bajikir itu adalah Muhammad. Karena Muhammad lahir sudah. Ya, nang pada diri kita roh. Makanya ada rawi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang pada diri kalian diutus Muhammad. Jadi roh kita ini, roh Muhammad diutus sudah ka awak. Makanya rahmatan lil alamin dengan adanya Muhammad. Roh Muhammad. Rahmat batis pian kawa bajalan karena ada roh. Rahmat mata pian karena roh. Rahmat awak pian bergerak karena roh. Roh itu siapa? Diri Muhammad. Nah, di situ. Jadi di situlah lahir kah sudah Muhammad lahir. Jadi jangan cuma memperingati setahun sekali. Merayakan tiap hari karena raya hadir Muhammad pada diri kita. Jadi mulai di dalam rahim aja sudah ada roh lah. Ya Muhammad nah, sampai menjadi kekanakan, sampai menjadi remaja, sampai menjadi orang tua. Jadi ada roh. Sekarang roh ada. Roh itu ya Muhammad. Hakikat roh itu ya Muhammad. Muhammad nang di Madinah, jasad sidin wafat, dipatak di Madinah. Roh sidin yang bernama Muhammad ke mana? Di kalbul mukminin. Di hati orang mukmin itu tersimpan roh Muhammad. Ya. Jadi bilanya pian membaca salawat, jelas kepada diri, bukan keluar pada diri. Allahumma shalli ala Muhammad, salam alaika ya Rasulullah. Nah, jadi roh inilah hakikatnya Muhammad. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Di antara kalian ada Muhammad. Jadi hadir sudah Muhammad, lahir sudah. Jadi memperingati Muhammad kalau secara hakikat kada setahun sekali, tapi tiap hari roh pian tu pang lahir sudah. Roh Muhammad ya roh pian, roh pian ya roh Muhammad, lahir sudah kalo. Nah, jadi kada lagi memperingati karena berkobar, berkibar bendera tiap hari. Jadi jangankan asrakal Muhammad hadir, mulai rumah ke majelis hadir Muhammad. Mulai majelis ke rumah hadir Muhammad. Sampai guring hadir Muhammad. Sampai besok pagi hadir Muhammad. Yang tidak hadir itu yang kita innalillah. Jadi membaca salawat jangan keluar pada diri, ke dalam pada diri. Karena Muhammad lahir pada diri. Kalau di Makkah itu cuma kisah kan sudah. Cuma yang artinya yang kita salawati Muhammad nang hidup. Makanya kan Nabi Muhammad waktu handak meninggal sidin baucap, "Ummati, ummati, ummati." Ujar orang syariat, Nabi Muhammad itu kaingatan kepada umat tiga kali. Bujur di dalam ilmu syariat. Kalau di dalam ilmu hakikat itu maksudnya, ujar Nabi kita, bilanya aku tiada pada pandangan mata kalian, carii aku ada pada umat, carii aku ada pada umat, carii aku ada pada umat. Umat tu awak, ruh tu ya Muhammad. Nah, berarti ruh sidin ada sudah di umat. Nah, jadi celaka bagi mereka yang tidak mengenali aku di dunia. Jadi Muhammad tu ruh, dunia itu awak. Jadi ada Muhammad tidak mati. Kalau Nabi Muhammad mati, kalau Muhammad tidak mati, dialah berkembang biak kepada seluruh insan manusia. Nah, jadi 12 itu zat sifat asma af'al, tanah air angin api, jalal jamal qahar dan kamal. 12 Rab Rabiul Awal. Rab itu Tuhan yang awal tadi lahir sudah. Yang nur tadi sudah berjahir lahir kepada baginda Rasulullah. Api Majusi padam itu, nang sifat amarah kita, nang kita merasa bamal beribadah, itu sifat amarah pajahi dengan lahirnya Muhammad. Berarti api Majusi nang bamal, nang bamal Muhammad, nang beribadah Muhammad, nang berzikir Muhammad, nang membaca salawat juga Muhammad. Hakikat Muhammad adalah diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah, ya Rasulullah, salamatan fid din wa ma'rifati wa ziyadatan fi ilmin wa barakatan fil rizqi wa taufiqan qabul wa Allahumma amin alaihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Amin. Taqabbal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sa'ir asmi wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Sadaqallahul azim. Pun maaf lah, satu pertanyaan, anu, awak garing. Kita mengingat, mengulangi dengan kelahiran junjungan baginda Rasulullah secara hakikat. Jadi baginda Rasulullah lahir di kota Makkah tanggal 12 Rabiul Awal. Itu mempunyai kandungan arti makna secara hakikat. Jadi Nabi kita lahir, nah, lahir ke dunia, Nabi yang ke-25. Namun sebelum beliau lahir, beliau sudah ada, yaitu ruh beliau, ya nur beliau. Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim. Allah Ta'ala jadikan Nur Muhammad 2000 tahun terlebih dahulu. Nah, sudah ada, tapi belum berjahir kepada baginda Rasul. Setelah itu, lalu dibentuk lembaga Adam. Nah, kemudian Nur Muhammad masuk kepada sulbi Adam. Berarti Adam hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Adam hidup karena Nur Muhammad, jakanya kadada Nur Muhammad, kada hidup Adam. Kan waktu dijadikan Adam seperti patung, seperti huruf alif, tidak bisa berbuat apa-apa. Kemudian disaksikan oleh para malaikat, wahin malaikat hancur. Jadi tubuh Adam tadi kan tidak berarti apa-apa. Lalu dibentuk lagi lembaga Adam. Setelah dibentuk lembaga Adam, lalu wahin lagi malaikat hancur. Nah, jadi ujar Tuhan, "Ya Muhammad, ya Nur Muhammad, kita satukan diri kita." Nah, iya nang satu tu. Allah dan Muhammad jadi satu. Ia menjadi roh. Masuk, wa nafakhtu fihi min ruhi Adam. Allah Ta'ala tiupkan roh padanya Adam. Hidup Adam karena roh, roh Muhammad, ya nur, ya nur, ya roh, ya roh, ya nur, ya zat. Nah, lalu kemudian Nur Muhammad masuk kepada Adam, Adam hidup. Adam wafat, lalu Nur Muhammadnya pindah, karena Nur Muhammad hidup, awak Adam mati. Jadi Nur Muhammad pindah lagi kepada Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh berkembang biak hidup, lalu wafat, pindah lagi Nur Muhammadnya kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hidup, kenapa? Karena mengandung Nur Muhammad. Lalu wafat Nabi Ibrahim, berpindah Nur Muhammadnya kepada Ismail. Ismail wafat lagi, Nur Muhammadnya berpindah kepada Abdullah bin Abdul Muttalib, saikungan. Nah, lalu Abdullah meneteskan ke rahim Aminah 9 bulan 9 hari. Asmaul Husna. 100-nya ya Muhammad. Nah, jadi lahir Nabi Muhammad. Makanya 12 Rabiul Awal. Tuhan yang awal lahir sudah nang nur tadi. Awal kala. Awal-awal yang dijenalkan nur. Yang terbit itu nur awal. Jadi Rabiul Awal. Jadi Tuhan yang awal lahir sudah kepada baginda. Nah, 12 zat sifat asma af'al. Tanah, air, angin, api. Sifat jalal, jamal, kahar, dan kamal. 12 kala. Lihati pada diri Rasul ada tanah, air, angin, api. Zat sifat asma af'al ada. Jalal, jamal, kahar, dan kamal. Jalal kebesaran, jamal kailukan, kahar kekerasan, kamal kesempurnaan. Nah, jadi kemudian Rasulullah lahir menjinguk alam yang terang. Jadi dengan lahirnya Muhammad, patung-patung berhala roboh, api Majusi padam. Jadi patung-patung itu ada 360 potong tulang pada awak kita, itu patung tuh. Berhala itu awak. Makanya dengan lahirnya Muhammad, patung hancur, berhala roboh. Kenapa jadi hancur? Maksud hancur nih, ampih patung ngarannya, lahir roh Muhammad. Ampih berhala, karena Muhammad hadir nih contohnya. Kan roh ada pada diri kita kala. Ampih berhala. Jakanya roh kadada di awak, berhala ngarannya. Jakanya roh kadada di awak, berhala. Jakanya roh kadada di awak, ini patung. Karena ada roh di awak, ampih patung. Karena roh di awak ada, ampih berhala. Api Majusi padam. Api Majusi padam itu nang sifat amarah kita, nang kita marasa diri kita bajikir, nang marasa diri kita baca salawat, nang marasa diri kita salat, nang marasa diri kita baamal baibadah, itu api Majusi padamkan. Jangan lagi saurang nang baamal, jangan lagi saurang nang marasa bajikir. Nang bajikir itu adalah Muhammad. Karena Muhammad lahir sudah. Ya, nang pada diri kita roh. Makanya ada rawi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang pada diri kalian diutus Muhammad. Jadi roh kita ini, roh Muhammad diutus sudah ke awak. Makanya rahmatan lil alamin dengan adanya Muhammad. Roh Muhammad. Rahmat batis pian kawa bajalan karena ada roh. Rahmat mata pian karena roh. Rahmat awak pian bergerak karena roh. Roh itu siapa? Diri Muhammad. Nah, di situ. Jadi di situlah lahir, kan sudah Muhammad lahir. Jadi jangan cuma memperingati setahun sekali. Merayakan tiap hari karena raya hadir Muhammad pada diri kita. Jadi mulai di dalam rahim aja sudah ada roh lah, ya Muhammad nah, sampai menjadi kekanakan, sampai menjadi remaja, sampai menjadi orang tua. Jadi ada roh. Sekarang roh ada. Roh itu ya Muhammad. Hakikat roh itu ya Muhammad. Muhammad nang di Madinah, jasad sidin wafat, dipatak di Madinah. Roh sidin yang bernama Muhammad ke mana? Di kalbul mukminin. Di hati orang mukmin itu tersimpan roh Muhammad. Ya. Jadi bilanya pian membaca salawat, jelas kepada diri, bukan keluar pada diri. Allahumma shalli ala Muhammad, salam alaika ya Rasulullah. Nah, jadi roh inilah hakikatnya Muhammad. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Di antara kalian ada Muhammad. Jadi hadir sudah Muhammad, lahir sudah. Jadi memperingati Muhammad kalau secara hakikat kada setahun sekali, tapi tiap hari roh pian tu pang lahir sudah. Roh Muhammad ya roh pian, roh pian ya roh Muhammad, lahir sudah kala. Nah, jadi kada lagi memperingati karena berkobar, berkibar bendera tiap hari. Jadi jangankan asrakal Muhammad hadir, Mulai rumah ke majelis hadir Muhammad. Mulai majelis ke rumah hadir Muhammad. Sampai guring hadir Muhammad. Sampai besok pagi hadir Muhammad. Yang tidak hadir itu yang kita innalillah. Jadi membaca salawat jangan keluar pada diri, ke dalam pada diri. Karena Muhammad lahir pada diri. Kalau di Makkah itu cuma kisah kan sudah. Cuma yang artinya yang kita salawati Muhammad nang hidup. Makanya kan Nabi Muhammad waktu handak meninggal sidin baucap, "Ummati, ummati, ummati." Ujar orang syariat, Nabi Muhammad itu kaingatan kepada umat tiga kali. Bujur di dalam ilmu syariat. Kalau di dalam ilmu hakikat itu maksudnya, ujar Nabi kita, bilanya aku tiada pada pandangan mata kalian, cari aku ada pada umat, cari aku ada pada umat, cari aku ada pada umat. Umat tu awak, roh tu ya Muhammad. Nah, berarti roh sidin ada sudah di umat. Nah, jadi celaka bagi mereka yang tidak mengenali aku di dunia. Jadi Muhammad tu roh, dunia itu awak. Jadi ada Muhammad tidak mati. Kalau Nabi Muhammad mati, kalau Muhammad tidak mati, dialah berkembang biak kepada seluruh insan manusia. Nah, jadi 12 itu zat sifat asma af'al, tanah air angin api, jalal jamal qahar dan kamal. 12 Rabiul Awal. Rab itu Tuhan yang awal tadi lahir sudah. Yang nur tadi sudah berjahir lahir kepada baginda Rasulullah. Api Majusi padam itu, nang sifat amarah kita, nang kita merasa bamal beribadah, itu sifat amarah pajahi dengan lahirnya Muhammad. Berarti api Majusi nang bamal, nang bamal Muhammad, nang beribadah Muhammad, nang berzikir Muhammad, nang membaca salawat juga Muhammad. Hakikat Muhammad adalah diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.